Ketheka mutegeri wa Weru TV, bwega nontu bwa kwona kanya kugwatanira na uni kiri Weru Njumaa thaa 3. Mbitagwa Ntinyari Kinyua, jaja nijo twikirite urito, tukubwa narua kiri nteto cietu. Minista wa ugima kauntine ya Meru na abisa munene kwira mandaktari batigane na imakania bitina murungamo. Seneta wa Meru Mithika Linturi kuuria asiasa kwira aringi kura kiria bakabathithiria na gutigana na siasa cia marumi. Gavana wa Tharaka Nithi na mubunge Patrick Munene kuuga munini wa Ruto ni Gachagua kana Kindiki. James Mithika kumeneria Kenya Kwanza akiuga ni yareganire na BBI na nikio bakuthithia na njira ya kugaa iti. Mwananiria wa mathithio utuku bwa narua ni Purity Richard. Nteto cia Weru Njumaa thaa 3 ikanjiria thaa iji. Minista wa ugima kauntine ya Meru Misheck Mutuma amwe na abisa munene rwang'ine ruru Daktari James Kirimi ni bameneretie bunene mandaktari kuumania na murungamo jwao jwa kuuga bageta mugomone niuntu bwa guchererwa kwa michara. Bakiaria baugite ni rwete rumenyerie na mandaktari bakuuga bakagoma niuntu bwa itumi biariritwe gwa kagita. Na aria baugite kinya gwitithirwa nkathi ki ngugi ti untu bukarikaga gutina mutaratara jwa juthingatairwa. Muthuri Muriuki ari na ripoti iji. Nyuma ya mandagitari kurita mukana ati bakethirwa bagita mugomone nyuma ya ntuku 14 ciathira, na kinya kuuga bakainga macibitari, na ni James Kirimi, uria ni abisa munene urangirwa ugima, amwe na Misheck Mutuma, minista wa ugima bwa mwiri ndene ya kaunti ya Meru, ni baciumiritie na kumeneria arigitani baba. Januari, bakwi bakwenda kugoma. Februari, bakwenda kugoma. Mweri jwa ina, ni bakwenda kugoma. Thaa ii igoro, no bakwenda kugoma. Ndenda uberia bagome narua. Lakini, ndaigua umwe akiuga bakainga cibitari cionthe ndene ya Meru County. Ndenda kubwera, you dare close any of the hospitals in Meru County. The hospitals belong to the county government of Meru, and if you do not want to work, guti cibitari kinya imwe bukainga ndene ya county government ya Meru. Cibitari ni cietu na ikendelea kurun. Nkuruki baugite guti watho buriti bwa kuuga no mwanka muntu aitithirwe nkathi, bakiuga untu bubu bukathingatirwa kuringana na mutaratara. Mantu jaja jajite in their mind ati promotion is your right. By the way, na ndenda kuuga without fear of contradiction, a promotion is not your right. Na mantu jau kaja gachange in the public service. Muntu apromotawa in any organization, aethwa nakurita ngugi bwega na nakumerit promotion. You cannot hang around, hang around uthiria 3 years, wanting promote nontu nkuthiria 3 years. Promotions are done by the County Public Service Board on merit. Na ndenda kuuga, twakara tukija kwira public, anga nta promotwa, sijafanya. Bamami betu baja cibitari, kinya batimanya job group eku ni iriku. Na wapana ugia na mantu jamwe ya jau yambita nonsense. Nontu mwaji eja cibitari inya akorwa job group eku nimbi atimenya, imbi ukukara ukibera agi TV, anga ntwire job group ira ndari. Arafu ukauga utwire job group miaka 10. Thirikari ii itirathana miaka 10. Na ara wari miaka 10 ithira utapromotwa, no nginya uyo uje utwire. Na kwina sheria ciikawa nikenda upromotwa. No mwanka unenkane the required relevant documents. Na no mwanka kinya ngugi eku performance yonekane. No kethirwa ngugi eku ni kuretha cia kuliunga up and down, utikurita ngugi, ankwenda ukwira utipromotwa. Promotion will be purely based on your work. Na ki baria bongerete mathomo, bauga no mwanka barite ngugi miaka 2 mbere ya gwitithua nkathi. Kuja January umetoka kusoma, umesomeshwa na County Government of Meru. Umekuja January. Mwezi wa 3 unatuambia upromotiwe. Hatutakupromote hata ukigoma. Na kama hautafanya kazi hizo 2 years, pia wewe hautakuwa specialist. So, for the purpose of clarity, gwita uthoma, kinya ukaja na PhD does not make you a specialist. You must serve for 2 years under another specialist, nikenda witwa specialist. Ukare nthi, unget the experience required ya minimum of 2 years. Then from there now, to promote. You just apply to the Public Service Board. No. Ule atasikia kwamba hataki kufanya kazi katika kaunti ya Meru, Kila siku niko na barua kwa meza yangu, wafanyikazi kutoka kaunti mingi wanataka kuja Meru County. Ule anasikia hataki kufanya hapa kwa sababu hajapromotiwa, alete barua, awache kazi Meru. Bariri jaja bari cibitari ya Meru kwona macini njeru ya kuithia ruko na njira ya stima. Na kiria tweja kwona narua ni machine iria twikirite aa ya kuithia into biria bithirwa bitumika ndene ya cibitari, itwiji into biria bithirwa bi infectious kana bibati utewa na njira ya kitaalamu, na itwikirite machine ya kisasa iria ikuithia into biu na njira iria igwitwa microwave shredding, bikethwa bitikwithua na petroli, birithua na stima na gintu gitwa microwave, nikenda biathiria kuithua, bikethwa bitiumba kuthuru muntu kinya uriku, na bikomba kwithwa biitegwa na njira injega. Itwi ni untu tukwona igrindstone tukwerwa ri, it is only found in two other counties. Meru County niyo county ya ithatu kwithirwa kwina this type of machine, niyo the most modern iria itumika macibitari ntuku iji. Na ii yonthe yombekanite nontu bwa ngui mbea ya ngavana wetu, His Excellency Kiraitu Murungi. Nkiripotera Buri Juma, mbita Muthuri Muriuki. Kungi naku, seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi augite siasa ti unthu, na kwou asiasa babatere kwira aringi kura kiria bakabathithiria batonya utengeriene ni ti gutambia rumena. Ari wodine Kiagu mamburene ja mathiko, Linturi, uria kinya akurwira giti kia ugavana bwa Meru, augite asiasa ni babatere gutigana na miario ya rumena na miario iria yumbika kugaukania Meru. Miario iria igwatie mbaru ni mubunge wa Imenti Central Kirima Nguchini. Mwandiki wetu wa nteto Mutugi Kare na agutwa nteto nkuruki. Siasa ni ikujiri mathikone ja mututigi Silivana Mpandi ntere cia Mukuune kija wa ndini ya Kiagu, aria atongeria Kathumba aria o seneta Mithika Linturi uria ukurira giti kia ungavana, mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchini na atongeria bangi nkabo kuma ntere mwanya mwanya ja kaunti ya Meru, bagwikinyitie mucii juju kwejana gitio kia muthia na kinya kugira gakere kao mwanki, na aria Kirima uritie akari baba bakagia mbatho ni untu bwa siasa. Linturi akinyiria migambo iji akiuga gucindana kwa gisiasa ti uthu. Atigwo wariku? Akwona utwitite. Waitaringirwe 2017. Na twatigwo wariku? Kwou endaneni na bukare bwendene untu Murungu endaa aria antu bendene babui. Kiugo kina bata gatigatine getu. Tukarumana, twacokaniria mantu amathuku nontu bwa kura. Antu ibendie sera, bweya bendia sera bwabathikira bukaigua. Nkuruki Linturi naete akari ba Kija wira ni wonaa ngavana wa Meru, cibitari ya Kija akamitithia nkathi na gutigira iri na ndawa magita jonthe. Bura nkabwirira bumilieni, ikaceni, tuawe tutianie uti rutano ruti maira. Ntuku ina inte aki itiere na nini, Mithika uria au nejite ari option ya ngavana o Meru, bundi ngekura twethiera Ruri Center na bone ndawa ku kwonthe, mantu yaya yakinye mwisho. Gikarone giki siasa cia MCA wandine iji nithirite ikigwata mwanki, aria baingi batongeria baciumiritie gukirwira, bakiuga kwa mieri iria bethirite bakithura Simon Kiambi guti mirandi barona, nawe Kiambi agitetera na augite guti kigina ethirite atengeri kia mirandi ya witi na mbere kwa kagita karia kara mbunge. Nkuburomba umbikie ngugi tariki 9 mweri jwa 8, nani ngeta na mbere kugitira ngugi. Na tuna uwezo, na kiaga kiri irenda naye manager. Irenda muntu ku manage, no tukuna resources. Lakini turirikane barabara icietu, turirikane nduji, turirikane macukuru. Kwoguo ti budget ndirethirwa antu betu. Ndenda ubwira, antu bo bonthe bompinga bakiendaga giti kia MCA, batikumba gukira rifai bauga Kiambi makosa jawe, nontu uu ntina makosa. Nayo barabara ya Kija gwita Mujo mwanka Nkubu ikionania kigeranirwa, Kirima akiuga ni ya thirikari ya kaunti. Kimathi Amundi uria ni mupinzani we naugite barabara iu ibati gwitithwa kirasi, ikethira igicuirwa ntaira ni thirikari nene. Na uria bwauga ndaigua bukiuga Kiambi agutonya uti mbeca ethire cia barabara. Nandi kethirwa uticiethire, na nwiji nandi kagita gaka uuni, ngavana nambirite barabara yake nja gukira itu. Gakwire arauma obicine, indi tutirire kirauni kiongo. Ukenda antu ba Kiagu babua, barabara iyo ukuga ikirwe ikiraitu andiko. Mheshimiwa, yume ikire kiraitu, nite thirikari ya Kenya, inenkerwe mbeca cia Kenya, uria ikunenkerwa. Kiri siasa cia giti kia mubunge wa ekuru aja Meru, Indith Mwirigi na Ngiruri Mwendwa ni baigwikinyitie ku. Nkwenda kwenderea kwa antu hope. Ndi mami o county. Nkaba hope atia? Nthaka ira cietu cikunywa na aria utura kuuga ng'ina o mwana ung'ania na nywire mono na utigana nou, you know, kwi ana baria twagerere njara nturene. Nkwenda ubajukia mbae hope, mbaikie rehab, menyere antu betu babakuru. Na ndarikia gwita nthaka cietu na ari betu ti rehabilitation. Ngugi iria ndiraita iguritana mabundi, ntitana mabundi aki. Ngeta antu babaingi, kiti ya mami o county, na mbite organization inyingi, twitane nthaka ii cietu gwaka, na mantu jamaingi bagie na hope kairi. Nandi babu thaa ibo ba mami bakwa, bunkamate, mwanka ntariki 9. Tariki 9 bwampa giti, mpe mami wenu, nani mbukamate, mbukubiria uria bukunkubiria. Mithika ari kuuma mathikone jaja, neetithirie ndiunga yawe ya gisiasa na mbere ntere mwanya mwanya, agikurukira Thao Tigania West, mairi 3 Igembe Central, neethira akirikiria Nduruma Tigania East. Ndobura turia na ntena ubua, ukia kwibwa muntu o Mbasi, ukia kwibwa muntu o Jubilee, aekeyo obukacia na ubwira bumwe kura, umenye uu ni kitendawili. Ibuje kitendawili no? Ibuje kitendawili no? Muntu o Mbasi, muntu o Jubilee, bumenye ni ODM. Kwenda ikoromonde na into bibi bia ruyine biendelea kumeria antu betu ringi. Biendete buo? King'ang'ia, eh? King'ang'ia, eh? King'ang'ia ende. Turua King'ang'ia ende, nontu nwamererie tung'ombe tutu kunda rwigi ruyine kikameria. Nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Nkatha wa gavana wa Meru, nkatha wa munini wa gavana wa Meru na atongeria bangi ba ekuru kauntine ya Meru bario maminista ni bakinyite ntere cia Maua kiri kampeni cia kuringira ndebe gavana Kiraitu Murungi acoka gitine ria jairi. Bakiariria akari ba ntere iu, ni babatariritie miradi mwanya mwanya witi na mbere aria baborite gutara Kiraitu gwa gipindi kia biiri na kia muthia kenda arikiria ngugi iria aumbite kwithirwa akiambiria. Ni bameneretie asiasa baria bangi bakucwa giti giki bakiuga batina umenyo bwa uriti ngugi bakiringithanagua na gavana wa Nandi, Dennis Mugendi, na agutwachio. Uu ni kugukinya muciini o Maua Igembe South kwa mwekuru wa ngavana wa Meru Kiraitu tawe Priscilla Murungi na mbutu ya aminista ekuru, ma MCA ekuru na atongeria bangi bario kinya arwiri. Ugeni nabu buri gukiria nkatha cia ikundi bia gicigo giki gukurukira mubango jwa Twaweza, juria naju jwegie kuya ekuru mbeca, wamwe na kuthithia mantu jangi jabegie. Nabo bakimenyekanaga ta ekuru ba asiasa, aria baimbiritue kinya ni asiasa arume, ni baringirite ndebe ngavana Kiraitu Murungi gutuika ngavana kairi. Aria bathirite ngugi iria aitite na kuuga ating'ananua na arwiri bangi ta Kawira Mwangaza, uria baturangite makutho bakiuga ni kwingi irumi. Awatega kiri kaunti ii yetu, kiri baria bamwe bakuromba iti bia ngavana. Utarona bakari nthi kinya na mujumbe. Urabona? Uu umwe etaga na murume, nwe murume nwe MC, murume nwe wa entertainment, murume nwe PA, nwe inya ukamata handbag. Nwe ukana tiu. Muntu uu akanenkera thirikari ikweria mikia ku? Na nwe kinya ndereba. Ita ku? Kwou tutegeni antu very, very, very keenly. Program ii cionthe cijene na gavana Kiraitu Murungi, nontu i muntu wene mbere, i muntu ukumenyera mwekuru na akamenyera family ewe. Uu ungi ukurwara na first lady na mawaziri na bangi na MCAs, butura kwona mutungi ngarine. Ngari ikitue mutungi kuuma narua mwanka ruuju auke. Gitangi kiria gitaraa giki nthi. Na gikethirwa giki nthi nontu mbuga bakona tukiaria, kigekwa, tijethaga gikenjerwa ruuju. I muntu utiumba gwitikua. Na mbere iu ikaroma TV-ine, ikaruma ekuru bakwona. Shetani aci. First lady muntu wa kurumwa i mberere. Na ata twakera mberere uru ari. Tumire iyerere, iyerere, lakini kura itukumenya no tukaa, tibwo? Mberere itiumba kuruma first lady wetu. Never! Baiyetue cio maragara kiruma CCs. Na inya ti twarumi turi MCAs twerwa tunominetairwa mirengetine. Nandi araumire kiri bati, nandi ari kiri ariti ba ngugi ba thirikari. Na rimwe akorwo akorumagwa nyinya we ni urumi. Rwiji ni atia urumi? Kuri muntu wonete kana utethekete na mbwao ya Kiraitu guku? Kurwa nyite ruuji rwa mbwao injiri Kiraitu aukirie njara? Ibonete mbwao? Kwi muntu ukinyite kaburo ithithitue ni Kiraitu Murungi? Kuri muntu wina kinya kaana ga ntuura onete kai mbasari Kiraitu? Kuri muntu wonete utethio bwa Kiraitu mwekuru wi rumune iji? Abinya bigure ekuru ba Kiraitu. Bukwigua? Tutitikiria kurumwa inya bigure ekuru ba Kiraitu nontu ri, inya bigure beneficiaries bao ba Kiraitu. Tisa. Kairi kwithirwa anenkairwa milioni nkuruki ya 63 ni thirikari na utibu bwa ugite onekanaga athithitie nacio na maui jangi jawe jaria baumburite. Ita twikaira TV-ini, twitaga komerera. No ibwetikiria mwekuru ya woni atokomerera? Ende mwekuru nontu atina heshima, turenda umuria milioni 63 inaciita ndene every year, na every year abati kunenkera o ward milioni 7. Antu ba Embe burona milioni 7? Ndienda ubwira mbeca ciake 63 million, abati kwithira aki identify mucii uyu na ubatu ni wakirwa nyumba. I nyumba ire iana ciaki ndene wandi cienu? Kwi ci ciakwa? Mbeca ici cia wakira antu baba bena ubatu nyumba iriku? Iu cia kumama. Tocio to maendo. Aina mwekuru uu? James to maendo. Aina mwekuru uu? Tukenda maendo tucunwa kuri lui? Tukenda tumara kwenda mukocie? Tukenda cia marara? Ana ba burara kirera kuria twakatariwa? Tukenda? Musumeno jwao naju jutirorirwe ikung'ira murwiri ungi tawe Mithika Linturi, uria bakwathira ati buruburu atibwira kinya anini gutongeria Miru. Utumba kuwa mwarimu ukebela kuritana kenda si bwa muntu aye. Therefore, utumba kuya wira antu bembe, wowe uriuma itine ki kenda muntu ungi akwa nguine yae. Antu ibataburukie development record. Bau ndi a 10 years, ndaritire ngugi iriku? Na ndi a 5 years, ndetire atia? Kuri bangi be manifesto ingi itikwereka. Yaani, ukaigua muntu akira antu, "Oja na abera kambite nkabucwire ngugi, mbweberie ngugi iria ibukurita itibui," ari bera uria akageria ku make sure bagukara ngugine iriku? Ugwe wenda mwana uku eta nau? Tuthomithagia ana kenda i? Baandikwa tiu? Gakorwo wenda kuthomithia mwana wa maraya? Korwo wenda kuthomithia mwana uku wa maraya? Nandi we muntu mzima, muntu uri na family, muntu uri na, you know, uri na ana, ati na ana? A mwana uwe kethira nuri na wigua bwega? Wite ukabera uria ukabagurira kondomu, anga ukabagurira ndawa. Kiu ikio kithomo kweri? Niki utikubera uria ukabacwira ngugi, kana ubaikie MYS, bauma ngugine iu itigitite atia? Na uria economy ikabua kenda akuru benu batigaria tubesa bakurukagira ku? Nau, kwenda akuru benu bakurukagira nau? Eh? Ari? Kwou, menya muntu by the way aticenjagia, ukona mitugo ya muntu na mantu jau akuthithania najo. No u, jau jo jari nkorone ewe, niu kana tiu? Uu nukukwenda Miru ije igweta riu? I think kiri mubango juu ka tukageria gucwa uni, kinya ndi first lady. Ncwe aana bau betu, tugerie uria tumba kugita atia? Kubatethia, kubacokeria nja. Dennis Mugendi, Weru Njuma, muciini o Maua, kaunti ya Meru. Gucokeria nkatho cia mwanya mutegeri ta na mbere kurumira nteto cietu, incokerete nyuma kagita gati kuraja na nteto nkuruki ukebebia mutambo. Kambuni ya Rhino Mabati ni icitaniritie gutigira kiroto giaku gigukinyanira. Ni tuguthondekagira mabati kuringana na wendi bwaku, ari ukwonokia gichunchi kia 25 kia mbeca ciaku. Ni tuguthondekagira rangi, uraja na mung'ana kuringana na wendi bwaku. Kenera utungata bwetu bwa kirachu kia iguru, buria ni amwe na gugukinyiria mabati gwaku mucii utheri na mpwia ja Kenya. Turi na mabati mithemba mwanya mwanya, jaria ni Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na nandi turi na Espana Tile, iria ithongi kinya nkuruki. Rhino Mabati Factory Limited iri nandi Meru. Turiungire nyomba yetu Makutano Meru, njirene ya Meru Maua, nandi turi na mutaratara jwa kuria mabati pole pole ugeta gwaka. Nkuruki no wike kana gwitia onda yaku narua kiri page yetu ya Facebook, Rhino Mabati. Kugwata nteto nkuruki turingire gukurukira namba iji, Meru ni 0740229609 na Kitengela ni 0729628199. Kana uturiungire mitandaone ya Facebook na website, Rhino Mabati Factory Limited. Tukurie bietu, mabati jetu. Hey! Sweetie, tumefika ile base. Base tena. Eh. Mathe, ugali mbili sukuma. Ugali? Ala. Ugali tena? Ii, ukuli? Sikuli, mi sikuli ugali. Ngoja. Karibuni. Asanti. Na ni unga gani umepika ugali? Unga ni Afya Plus. Afya Millers Cooperative Society Limited, watengenezaji unga kaunti ya Meru, sasa wanakuletea Afya Plus katika mwonekano mpya. Afya Plus ni unga wa ugali uliotengenezwa na kuongezwa virutubisho kama vile vitamini kwa manufaa ya afya njema. Jinunulie Afya Plus katika supermarket au duka lolote karibu nawe kwa ladha na furaha ya familia yako. Our afya, our pride. Want to keep your whole family entertained? StarTimes got you. Catch up with popular local drama Kupatana, rich football action on Bundesliga, La Liga, and Man U TV, adventure for the kids on Toonami, SD Kids, and Nickelodeon, as well as nail-biting novellas on Brothers Season 2, movies, documentaries, latest local and international news updates. For this and more, simply renew your subscription today for just 899 shillings per month on Classic Bouquet aerial decoder or 999 shillings on Smart Bouquet on satellite. StarTimes, vipindi bomba kwa familia nzima. Olive Health and Nutrition Clinic ina macoke ja mobatu jaku jonthe ja ugima bwa mwiri. Iturigitaga mirimo mwanya ja kwimba maguru niju arthritis, mirimo ya marungo, gwitu ni ndamu, murimo jwa sukari, infection cia kiu, ironda bia kiu, guchumburwa i kirungurira, H pylori, UTI, infection cia bacteria kiri njira cia uciari, hormonal imbalance, kuremwa ni kugia mwana, mithemba mwanya ya allergy, mathina ja ngozi na mirimo ingi kathumba. Twina clinic Meru Town, Maua, Chuka, Thika, Nairobi, Mombasa na tauni ingi kathumba Kenya yonthe. Niuntu bwa mantu nkuruki, riungera clinic ya Olive Health and Nutrition iria iri akui nagwe, kana uturingire thimu gukurukira namba 0714366766. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama anatumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, Daddy, chapo zako zinakaa aje? Lakini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know, kwa chapati nyororo, laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nkatho cia mwanya kiri gwe mutegeri gwita na mbere kurumira nteto cietu. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki amwe na mubunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene niboritie akari ba kaunti iu kurombera seneta wao kenda atarwa ta munini wa Ruto kithuranone kinene kijite. Bubwijite uria siasa cia gucwa anini ba atongeria ba nthiguru ciitite na mbere. Munene nongerete na kuuga Ruto agatumire munini wawe ruuju kiri mucemanio juria akiama ba Kenya Kwanza beti. Bairi baa nibongerete na kuuga asiasa bairi nibo mubunge Rigathi Gachagua na Professor Kithure Kindiki, umwe wao niwe ugatwika munini wa Ruto kithuranone giki. Samuel Gishima na nteto iji ikinya. Intere cia Kibugua mathikoni ma mukuru Alfred Kimotho Rugendo, ura araturaga ari mubiashara wa maiga magoro ntere cia Lamu. Mathiko mara maitigitwe i gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki na mubunge wa gicigo ya Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene. Bakiaria kiathoni giku, bairi baba ibaithurite ati ntugu ya ruu irio munini wa rais Daktari William Samoei Ruto agatangacha ura akaigua ari munini wake kiri rwiro rugucwa giti kia urais. Ara bakuuga seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Professor Kithure Kindiki ari na umbani bunene bwa kuthurwa. Watu wetu, the deputy president is picking the running mate by tomorrow. Na ametuita mkutano kesho saa 4 kama watu wa UDA ndiye atangaze running mate. Na ile mambo tumesikia na ile tumejua, the list for the running mate has narrowed down to two candidates now. That is Rigathi Gachagua and Kithure Kindiki. So the little known county of Tharaka Nithi, the small counties, finally inaonekana kwa map ya Kenya. Ile tunatafuta ni kiongozi ambaye anaweza kaa nyuma ya deputy president na amsaidie kazi mpaka amalize bila kuchimba yeye na bila kufanya insubordination ama kumharibia kazi. Na mimi nikiangalia Kithure Kindiki, kulingana vile namjua, sioni Kindiki akitembea hivi, deputy president akitembea pande ingine. Bariuria akari ba kaunti ino barombere Kindiki, nontu kuthurwa gwake i kiguni kiri kaunti ino na kinya kiri utongoria bwa Ruto, waigua murengo wa Kenya Kwanza ugakuruka. Inataka fasting, kukuna kukula, inataka maombi, bila ile maneno ingine, unajikakamua mpaka kesho. Deputy president akitoa bahasha hivi, akijaribu kusoma jina ya kwanza, anasoma Kindiki. Akisoma ya pili, anasoma Kindiki. Leo kutoka saa hizi mkae na maombi, na tuombee Ruto, na tuombee Kindiki. Akifika kesho, by leo usiku, William akuwe amekubali Kithure Kindiki akuwe running mate wake. Si ndio hivyo? Ibakuria antu ba mugongo wa Ikuyu kinya bo bagwate mbaru Kindiki, nontu akari ba kaunti cia Meru, Tharaka Nithi na Embu, kinya bo ibatwire kugwata mbaru rais ba kuuma mugongo juu. Issue ya tribe ama ni pande gani ya mlima haifai kuwa issue katika kutafuta yule mtu anaweza deputy president wetu wa Kenya, deputy president. Hatuwezi anza kuongea mambo ya east, west, north. Kama ni Mount Kenya, yote ni Mount Kenya. You know, we have really supported Central Province, they are our brothers. Tumewashikilia sana, we've always stood with them. Na this time pia tumewaomba kama marafiki wasimame na sisi. Wasimame na sisi. Rigathi pia ni rafiki yetu, hao watu wote ni marafiki zetu. But a time has come, wapeane mkono pia. Tumesimama nao for a very long time. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Muruiri giti kia ubunge gicigone gia Tigania West, Doctor Kilemi Mwiria, naariritie siasa cia utari bwa munino Raila akiri kuruira giti kia mutongeria wa nthiguru. Kilemi, uria ari kiamenerio kia basi, augite tayari munini na akumenyeka nongerete na kuuga kinya ngugi iria ikuritwa ni kamiti ya gucwa munini wa Raila ni rwimbo ruthiri kwinwa, niuntu mutongeria uju tayari na atari. Kagitene kau Kilemi noritie akari kuringira kura atongeria baria bagatetheria kurua na unkumania nthigurune, araugite nio thina iria nene aja Kenya. O ri kibarua kia ucwa munini o rais murengone jwa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja gitite na mbere, murengo jwa Azimio la Umoja jukibwithie kinya ikaro bia interview kenda ucwa uria akawatila kanya kaka itumi kithuranone twitite, na itiere ntuku ithatu akitie ukinyithia mariitwa baria bachali kanyene ka ki nkiama ya ithurano na mianka ya Kenya IEBC, umwe o baria bakwendete kio bunge Tigania West Ndaitari Kilemi Mwiria, augite o baria bakurombete kio rais ibo bakumenya nkorone cia antu baria bakwenda kuthura kanyene ka. Muntu uria mbere kumenya ni uriku bwiri kwithira e deputy we, ni uria ukwirite kia president. Ukiura giti kia gavana, iwe ukubwiri kumenya deputy uria wa utethia bubwa ni uriku. Mubwiri kuria atiri, kethira i Raila Odinga kana Ruto. Uni inyera ndi ni iriku ina ndi strong. Na kethira ndi strong untu na njira iu na ii na iri, number two akwa ri, na atombi kio ntethia ki na ara nti strong. Ukailela nthi, ukori uni mbumende guntu fulani, constituency yakwa ibana bau. Kethira inkwenda kwithira ndi national figure, ina mbwiri kuruta muntu uu. Kana kethira i mantu ya tukwatwa kwaria ntuku ii ya gender balance. Itubwiri kuria atiri, kethira itukua constitution yetu ni kuuga itwithe twina two third gender rule. Gitumi akui twithire twina antu banene nthi, lakini ekuru batiku. Na ringi ekuru ibo kinya ba constitute more than half of the voters. So, kwina balance. But balance iu uria kwithira rwa mbere kuria, ni muntu uria ukuria iti. Kuringana nwe, ikaro bia interview biria biitite na mbere kubwithua i murengo jwa Azimio la Umoja, no biunkumwe siasa na kanya kaa kenankanirwa ki muntu uria atibati. Ontu pano, imethia political. Imethia political, na imethia political yomba kwithira iti kinya merit. So, but, kinya wethira i panel, panel ni bwiri kwilela balance iu nkugaira, na muntu uria, tontu uria ukureta numbers yake, ontu rimwe itukwona antu baba bakureta numbers. Womba kwithira wina antu bathuku sana bakureta numbers, but it's a serve for this country. Bwiri kuria atiri, muntu ukuringana na qualifications yawe ri, ni ata umbikia utethia nthi ya Kenya? Na kuringana na Kilemi, thina inene iria irumirite Kenya itio ibati kwa atongeria ba mwerekera yo antu bara babati kuthura, kenda baumba ubatetheria witwira ntaira. Iri Kenya, thina number one ni corruption. Ibo antu, antu baina thina uti bungi. Thina ingi i tribalism. Tribalism, ibo antu muntu aukira wenda fulani, kuinvest kuntu fulani, na bio tumanya antu barwira unene o mwanka bwatura kurugairwa, na unene butibwiri kuruirwa, bubwiri kuringirwa kura. Bwiri kuri ni tontu antu bakuruirwa unene mwanka bakoora antu bangi. Ni kwenda antu. Utima kwithirwa ukienda antu baku nyingi bwachindwa bwambiria kuwa kwira vijana ibete bakoorane. Utima kwithirwa mutongoria ukwenda antu benu ukibuthe uu. No mwanka ukwithirwa ukubua kwenda we binafsi. Na biria ukwenda binafsi, biria ukoona wengwa na boku. Ukethira antu baritwa unene, nontu inya bau kumana na inya baritwa unenene. Baba nabo ti antu na, batina bata na antu. Ibiria bakoona, bakoona. Na inya kethira baina bibingi sana, ibakwenda nkiruki. So, mpara iu nio tumite nthi ithire na thina nene. Otherwise, mbua ya maingi. Kenya ii, uti muntu ubwiri kwithira atina rwi rwa kunywa nyumba, uti ubwiri kwithira atina stima kwawe, barabara cionthe ibwiri kwithira cia lami ira major roads, ana babuthiria ngui babwiri, uti we utubwiri kwithira atina ngui athiria university, kana athiria technical institutions, lakini nontu bwa corruption, mantu jau jonthe jationeka. Na muthia Kilemi. So tafadhali, wi president, ukiuria ken deputy, ciucurie uwe ri, uni na deputy okwa. Kethira itukumia thina yetu ira nene i corruption na tribalism. Ni ata mbubikia kwona muntu uria wantethia kurwa antu eriku? Ti uria wantethia kwongela mantu jeta mbere ya kuthuka. So, ni uu ndi kipano ibu antu ebompuria. Nkoria, kethira itukwenda kuthiria corruption, itukwenda kuthiria tribalism. Ki baba bonthe bakwenda kwa deputy ri, nuri kumpikia utethia president kurwa antu eu nkuruki ongi? Nkiripotera Weru TV kuuma Atiania, mbitawa Mukiri wa Mithika. Daktari James Mithika na Naftali Kathurima, baria bonthe bonanitie kwenda kujukia giti kia useneta bwa Meru, ni bariritie tigiti ya kiama kiu. Mithika, uria wanenkerwe yo, augite anenkerwe tigiti iu na njira ya uma, aria riboti cia uthuthuria nicio ciathingatirwe. Untu buria Kathurima akuregana nabu, Mithika akiuga kiama kia Jubilee ni kiathingatire njira ya uma, no Kathurima akiuga buti uma. Bonface Mongera na nteto iji na njira inkinyaniru. James Mithika na Kathurima Naftali baria bagucwa giti gia useneta ndene ya kaunti ya Meru na barauka nyumene barari kiamene kia Jubilee, na ndi bathekanirite rauma nyuma imwe kwithirwa akiona tigiti na ungi kumiagia. Kuringana na Mithika, ni ati kiama kia Jubilee giatumire kioto kimunenkera tigiti iji, untu buria na burutere rurungi Kathurima akararitie. Tukenda kwa honest, twetirwe ira tweta mediation team, na ibathithitie poll cia antu batano. Imwe ni ithitwe thirikari, TIFA, itugwita Infotrack, na of course kuri ingine batienda utwira muno. Na tu ita mucemanio no twanenkerwe results ikari uu. Umwe ungucindana noe ari na 0.5%, winda na 72% in all those polls. So, ataresistire. Jubilee uria kwakarirwe, ni ndetite bwega mono na ija polls ciambikite uru sana, indaciumaniritie mono kuyukia ticket ya kiama kia Jubilee. Lakini kwethirwa nio kwina sitofahamu irio, ira yaumire very clear, kinya mbere twita ki consensus process. Mheshimiwa Igembe North, maoka maoria wa Kathurima Naftali agia kunenkerwa ticket e Jubilee e senator. We e mujumbe, a step down akauma kiamene. Nukumenya nio ciama uria bikari ciama ibiikira mono muntu uria wi sitting, nontu bwa kwithirwa nu ura contribute, kwou nathikirirwe. Kwou that's how, uu nio ndathukanire a Jubilee au. Kwa thaa ii naku, Kathurima Naftali, uria ni murwiri kiumbe na James Mithika na kiama kia Jubilee, ibamwe ba arwiri banana baria gucwa giti gia seneta ndene ya kaunti ya Meru. Twacoka twonua schedules ya meetings. By the time tweta kiri that mediation team, ciendewe kwe meetings ira ciari documented, ntamenya party, by the way, ntamenya party ni ucheke. Tukwona ciendewe meetings ira ndathithitie ndene ya county, ikwatwike ndaende kuthithia Abogeta East, ndaende kuthithia Mitungu na Nkuene, ndaende kuthithia Mwanganthia, ndaende kubwithia Igembe North yonthe, ndaende kubwithia Igembe Central. My friend, ciendwe meeting eke, I think ciari map ya kanisene, I think ya thatu. Boss bea ciathithagua ukaurua atiri, nu witara senator? Bakauga Kathuri, Kathurima, bakauga JR, bakauga Ngodi. Riu tukabangwa tukari uu. Nukumenya Jubilee riu ikeetare bara be bao, bauge fulani etu nwe mbere. Ui ndari mbere, na muntu oncindite i Kathuri, o UDA. No ethairwe mbere ki boss in most of the times. Yeah. So, but personal interest cia mheshimiwa ndakwirira, auga Kathurima agiakunenkerwa for his own personal reasons, mi sijui. Burio, Mithika nacokete akararia na kwigua project ya mheshimiwa Kamau uria uria bamwe bakwithirwa bakiuga ati no umuretete na kwithirwa imucukumiria kuromba giti giki. Ukenda kumenya nyayo uticiari mami oku, tonya siasene. So, nkwenda ubwira atiri, ibuku ibu iporojo, rono rwa, in fact, ntikumenya umba kwa project ya Maore, uri twabingana na Maore 207 tikitine ya NARC. Nkiripotera Ntoshoro TV, kuma aja king'inang'ina kithuku kia Nairobi, mbita Boniface Mongera. Kagitene o kau, Daktari James Mithika, uria ukurwira gitio kiu gia useneta bwa kaunti ya Meru na tigiti ya kiama kia Jubilee, nachumirite na kumeneria ngwataniro ya Kenya Kwanza itongeretwe ni munini Rais William Ruto nyuma ya bo gutumiria buria bakagaa gichunchi gia utongeria bajukia wathani. Mithika augite Kenya Kwanza niyo yari mustarine jwa mbere kumeneria ripoti ya BBI, bakiuga ni kwongera iti iguru, no indi thaa iji ibo bakwongera giti kirio gia Prime Minister bajukia wathani. Kagitene kau James Mithika nameneretie na inya mono atongeria baba baria bari kingwataniro iji. Ndagitari James Mithika, uria ukumereria mata giti kia useneta kaunti ya Meru na tigiti ya kiama kia Jubilee, na acumiritie na kwaruka murengo jwa Kenya Kwanza juria jutongeretwe ni DP William Ruto, nyuma ya ju kurita mutaratara jwao jwa wathani, akiuga murengo juu jwareganire na BBI, indi bo nandi wathanine bwao nibo bakwongera twanya twa iti bia utongeria. Tukwona mubango jwa Kenya Kwanza, kiri kiuthurano kia kigwatitwe mbaru ni uria uturari agitawa Deputy President, jura ibangirite utongeria na witithi na mbere Kenya. Batwi riria twaretete mubango jwa BBI, jura jwareta mbeca Meru, about 6.8 million, jura jwareta constituency iri Meru, kana mutaratara jwa uria bakathana. Bena Musalia Mudavadi, bena Wetangula, bena ba Mutua, bena ba Kingi, bira turonere, tutonere majani kana kaua kuo. Tutonere miraa yetu kuo. Tutonere kinya mubango jwa kuua one man, one shilling, ira batu tugwa ki BBI. Indi turonere mubango jwa within 2 weeks kana ati ka ciumia biili Ruto ai president, jwa ukiritie iti kia muntu witwa chief minister na kinenkore Musalia Mudavadi. Ni turone mubango na mutaratara jwa within 2 weeks Ruto ena power jwa kwethia Wetangula anga speaker, anga this, anga that. Mithika augite murengo juju jwa Kenya Kwanza ni jwa urongo, akiuria akari kuthugania ukairi mbere ya igita ria kura ritakinya. Ankwenda kubwira nendi, tucokeni kwetu micii twithwanirie. Tucurie nuu uyu uturongoetie miaka 5, ati we ni mama mboga, ati we ni murimi o kaua, ati we ni bodaboda, lakini document iria tukwona narua, tutikwona mantu a mama mboga kuo, turona mantu ya iti bia ba Musalia Mudavadi, bia ba Wetangula, bia ba Mutua, na bangi bonthe barakamatanite nabo. Bwa kenda, ikumi na kurikiria, James Mithika naugite atongeria kaunti ya Meru rungu rwa murengo juju jwa Kenya Kwanza baikitwe kuu ndene ni iu biao, indi guti gintu Mumiru akugunika nakio kinya anini ja uria agunikaga kuma kiri BBI. Ibui atongeria ba Meru bukamatanite na Kenya Kwanza. Yatwonieni nabui nimbi yetu iri kuo, tukwona nimbi Musalia akuria kuo, tukwona nimbi Wetangula akuria kuo, tukwona nimbi King akuria kuo. Twonieni document yenu natwi ya Meru, nimbi bietu biri kiri mubango jwa Kenya Kwanza. Ukethirwa Ti iu bienu aki. Na ndaria nti no bwa. Twina mpango turi Azimio ywa kuuga within the time of our term turi Azimio, twakulukia BBI na twamikulukia ikaretera Meru two constituencies, Igembe South na Igembe Central. Twakulukia BBI, Meru yetu 35% yaitia, tukethirwa twina 6.8 billion shillings ciaitethia ana betu kwona ngui, ciaipanua uchumi bwetu, ciaithithia barabara, masibitari, cancer centers, na ibwithie kinya ndui cietu. Nkiripotera Weru Juma kuuma Kirua gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia. Murwiri giti kia mubunge wa Ekuru kauntine ya Tharaka Nithi, Lucy Wanja, noritie asiasa kurungamia siasa nini na gutigira ana bonthe baria bathiririe kigerio gia KCPE ni bagwita na mbere na mathomo jao. Wanja augite ni ngugi ya mutongeria wonthe kugwata mbaru kithomo na bubukaumbika na njira ya gutigira ana ni bagwita na mbere na mathomo jao. Nongerete na kuuga ana babaingi ba kuuma kauntine iu batiromba gwita cukuru niuntu bwa thina ya bisi, na untu bubu ni bubatigirite kuthangikirwa na mpwi kenda bomba kwithirwa bagita na mbere na mathomo jao. Paul Kabithi na nteto iji. Kuringana na Doctor Lucy Wanja ni ati aana baingi nteere cia Tharaka bara barikire klasi kia binana mwankira thaino batithiite sekondari nontu bwa kwagia bisi. Ciana mingi mono irarikirie standard 8 mwaka uyu guku Tharaka Nithi County. Ti ma kuuma Kamatungu peke yake, mamwe ni ma kuuma cukuru ciingi na ciingi na ciingi, na mationete school fees kana mona resources iria na items iria igwitue ni cukuru cia high school, mabota kuthii cukuru. Araugite ana aba bakaremwa kuthi cukuru, baingi bakarwira ncobini na mantuni matari gitumi. Ikio tontu akuria ntongoria iria cingi kuthungira untuni ubu na karugi. Kwithira ni marikie standard 8, high school ikarema, na ukethagira bau nibo ciana ikurira. Ukethira airitu riu ni makwambiriria kwigua mari na early marriages, na tumwana tutunini tukambiriria kugwatwa ni stress, nontu namo arume matiumbaga stress wega, ukethira twana tunini tukwambiria kunyua nchobi. Koguo ni tubatie gwiciria wega ta county, buria tugatethagia ciana cia muthemba unu. Ikagitani gwaku Wanja uritie akari ba kaunti ya Tharaka Nithi gutigera bati kuringa kura mucibi, indi bathure muntu kuringana na sera ciake. Tharaka Nithi, tafadhali, indi no mutikathie kuthurana buria twathuranire 2013 na 2017. Riria twathire kuthura kiama, tukiugaga suti, nontu ka ni mwireni ni muthie kuthura suti, mucioke mwambiririe kurira ringi. Kwicunia kathanju ka mbere ni sawasawa nontu utikumenyaga, lakini muntu ecunitie ga kairi na akambiriria kurira, acioke ecunie ria kathatu bai, muntu nu egua ari kia mono. Antu ma Tharaka Nithi indi ino guti suti, ndaugire nio nimenda tuthure mix and match. Wanja aritie ugwe ari cukuruni ya Kamatungu Boarding muthenya gwe nthi, rakwirite pore ciake na ino nyuma ya ndomi ciiri kubea bururu ntugo ya Jumapili. Kuboya antu maria monthe meguite uboro wa this disaster, mono mono atongoria maria mari Tharaka Nithi County, tafadhali mutikeukagie disaster ta ino, mugakiririria. Ni nkiboya mono ukegua wana MP, my dear friend Njinji Murugara, no akwithirwa uteguite ndeto ino, lakini ningikuboya mono uke wone kana no utethatethie, nontu baria ndatethia ni banini. Nintethagia kuringana na ugoti uria ndi nau as a person. Mukiririkanaga ndungamite ndi independent candidate, lakini nkureta into baba worth over 70,000 shillings. Ai, nkiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka, mbitagwa Paul Ogwa Kabithe. Minista wa utalii Najib Balala naruguritie rugendo rwa ntuku inya rwa gwitia kirima gia Kirimara kenda kutha mbeca cia gutetheria gukiria rwang'i ruru. Balala augite kigina giki kinya gigatetheria gukiria rwang'i ruru ruria rwonekete gukirirwa ni aria augite amwe na bau Akenya babaingi nandi nibonekete kwendera bunene kuriunga ntere mwanya mwanya cia nthiguru iji, untu buria agwetete buri bwa gitumi mono. Mate Mugambi na Chekinya. Ta njira ya kwaramia na nkinya kumenyithania ngiti ya Chogoria kana Chogoria ngiti na nkinya utari nthiguruni ya Kenya. Minista wa utalii Twenaj Balala imunthi arakinyuka ngitini ene ya Chogoria na mworoto wa guchangithia mbecha. We are in the process of collecting funds. We have now have pledges and funds that have been pledged of approximately 10 million Kenya shillings. Balala akiaraniria na andiki ba ndeto kagita kwambiria rugendo ruru rwa ntugu inya, kenda gutigira bakubwithia utalii nthiguruni ya Kenya kiri Mara na mono mono ngitiini ya Chogoria. This money will be specifically for the ecosystem and conservation for Mount Kenya National Park, including improving the experiences of customers in this area, of building toilets, of marking the tracks, as well as any facility that is required. Akiongera augite ibwega kiri Akenya nontu bwa kubwithia na nkinya gukiria utalii kagita kara karari ogo ga corona, na kwongera ibekirite mugaru na kubwithia motungata kiri rwang'i rwa utalii ndeni ya nthiguru ya Kenya. As I said, during the pandemic, the industry suffered, but now we are anticipating 2022 revenues of government will surpass the revenues of government of 2019. And that is out of the support of domestic tourism. We have started with the payment mode of M-Pesa, and now we are going to the proper digital, so you can get your tickets online. You don't have to queue at Kenya Wildlife Service park gates. So that project should be on anytime in June, July. Brigadier John Waweru, ura nwe mwerekithia kiri kiama kia nyamu cia kithaka gia KWS bari na Balala, ariuga gutiri mawira maingi mathiaga na mbere ngitini ni ya Chogoria, gukiringithanua na ngiti cia kura kungi cia kuthungira kiri Mara na guntu kura kungi kwithagirwa kuri na utalii kiri nthiguru ya Kenya. I think for those that climbed Longonot, you found that there were a lot of works that need to go on a site like this one. You need to be able to create good paths. You need to have facilities for visitors to use, including toilets and other areas which they can use. And unfortunately, this side of the mountain, the Chogoria side, does not have that. And that's the reason why we took the initiative to be able to come over and see first for ourselves, and then, of course, get sponsors. Kagitani waku nwe Estera Njeri wa Kaburu Mutuire Mori Nkuma ariuga ngiti ino ya Chogoria niyo ithagirwa iri na mothongi na mantu maingi ma gukujiria metho kiri utui bwa kirima giki gia Kirimara kiri guntu kura kungi. Chogoria niyo the most scenic. Ona maria maria me guku, maria me side ino nimo mamaingi, maria ma documented. Ona tika ku document, o maria methwaga me kirimani, me side ino ya Chogoria, me side ino ya Chogoria route. Koguo kintu kiria kiatumite kwamba gukirirwa mbere ni barabara ni yari nduku. Riu antu baingi bataumbaga gwitiria kirima na riu kirima giatonyagirwa Sirimon, antu bagacoka bakaumira na kuka na mpwi na mpwi baumite. Nkiripotera Weru TV kuuma Chogoria Gate gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Uria arimi ba kimera kia miraa bakwirigirwa kugunika na kimera giki na njira ya kwona thoko, uria ukurwira giti kia mubunge wa Ekuru kaunti-ini ya Meru Felicity Biriri augite ari tayari kugwatanira na atongeria baria bakaringirwa kura kenda kwagirithia kimera giki na gugicwira thoko. Akiaria kiri mucemanio jwa kiama ba soko ya arimi ba miraa ntere cia Murunya, Biriri nonekete gucokaniria miario na mukariri giti wa ngwataniro iu ya miraa Moses Richoro. Mwandiki wetu wa nteto Nicholas Chabari na agutariria. Iwe nkagi ndaanigire, ndona ni bubweya, tumwite antu gwe narua bumwone, kenda mweri jwa inana tumuthania atiga kwamba Nairobi, atigamba e Miru angi. Nio ngwi a woman rep, na ibu untu uni nketha ndi na partnership na uwe. Nuigua? Kenya mzima, tutitikiria miraa yetu itumirwa, muntu enda kura, na etege murimi miraa ngotethia mpa kura. Kuringana na mukariri giti gwa ngwataniro ya arimi wamwe na biashara ba miraa twe Moses Lichoro, ariuga ati ngwataniro ino ni arikanirie ati gutiri musiasa akagwatwa mbaru utatiga ura aki agakara nthiguru na ngwataniro ino kubereithia bura agatethia amantu megie miraa. Uni nkupinga bura chairman aua. Chairman awito support Felicity. Uni nkupinga bau, nkarita chairman wa union, Felicity gatwita union iria ya antu 16, 2016, tukare nthi twitikanirie atinda ri, atugwatie ucwatoko nthiguru ii, na nthiguru ii, na nthiguru ingi. Tibo boi? Kwina bangi nabo itiria uyumbe Meru, na ti aki nontu ndi chairman Meru yonthe. Twi nabo nyabo, twitia twi nabo nthi, twite kinya ba Imenti. Nontu antu ba Imenti barima igwatie, bakia kwendia embe. No ituma? Antu ba Imenti barima mboka, bakia kwendia embe. No ituma? Antu ba Imenti barima karati, bakia kwendia ko? Twitikanie nabo, nabo atugwatia ayumbe bo baite ndene parliament. Bakunukia motion. Ara miraa yetu itaitwa drugs. Tucenjie mwanka betu yeka chikiro. Chairman, uni inya ntisaina MOU mbe nite. Miraa conference wate ndabangite. Uni mbere ndarisainire kuma Meru County Investment and Development Corporation. Kinya mbeca iria milioni 5 iria cia mbere itu twareleasire. Kinya bugita Djibouti na bugita Congo, itu tusainire na ba Catherine. Kira nkwire, ukatheka chairman, muntu uria ukaringira kura uu already umusainithia MOU nontu bwa kwithira atiri, aukuromba kura eku. Mjumbe. Itu mutemeto ese thoko ndi kwithira katukabeya, kienine muntu akathanua tundu, aita kio kiangana kio, uria ungi akia ntuku ringi, akathanua tundu, aita kiangana kio, ntuku ya kunuka twaba kura bakarwi bao. Na nende bwichala tu antu ba bwachala, tafadhali ituburomba. Burombe Murungu sana sana, buchale ayumbe bara bakathiata mantu ya miraa. Kiri mucemanio uju ukuruthiritwe ntere cia Murunya, uria ugutongoretue ni mukariri giti gwa ngwataniro ya arimi ba ntere cia Ntaonyiri, augite ati we Tabiriri athurwa athungira mbunge, akathi na mbere na utarukania mathina maa marumirite miraa. Number one, batu a Meru no mwanka tuge kwina mwanya yo gintu kigwitwa miraa na gintu kigwitwa muguka. Number one. Si ndio? Siko tofauti. Tuti haja tu tukwarakia. Uu auga uu, ungi akauga uu, uu akolota ungi kiara, uu akolota ungi kiara. Baa bonthe bakwolotana, ibe methene imwe. Twolotanire amwe mwanka tumenye thina inambi iri, si ndio? So, itwakarire nthi, turauria sheria ii number one ina yaumire, turerwa i gintu gitawa domestication of international law. Kwi law isainawa, isainirwe rwongo. Tweena no mwanka tumi domesticate, tutina choice. Nuwigua? I nontu no mwanka umenye aria thina yumite, kenda umba wita atia? Kumitatua, si ndio? Mpala utalilitie ugita step by step. Ibo ntukubwenda, uni ndienda buntuma bunge. Nchoka wakwa Matiang'i na Gavana Kiraitu Murungi, nontu na ario in that conference. Multi agency committee iu nio tubwite ukara nio nthi, kenda tutungura biria bietire atia? Biatungirwe. Weru Juma kuma Murunya Igembe North, Betan Class, Chabari. Maneja wa municipality ya Mutindwa Mbabu Muguna nakinyite ntere cia mujini kenda gutegera uria murandi jwa wikiri bwa kaburo jwitite na mbere. Akiaria ri ntere iu, Muguna augite mworoto jwa thirikari Kiraitu ni gutigira ni bakuthiria tiri Mutindwa na ntere iria iri akui kenda kinya gukuria tauni iji. Mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki na Chekinya. Akari ba mujini mena gitumi gia kugwirua ni nyuma ya kuthondekerwa barabara ni thirikari ya kaunti ya Meru na kwethua kaburo mubango juria jwa gutigira barabara cia ntaka ikuthira. Uju ni kuringana na Mbabu Muguna, murungamiri wa Mutindwa. Kajira gaka nandi gaka ga kuuma KMTC kurukirite njira igwita mochari ya Meru Level 5 Hospital, na iko gaka karatigi kaena maram, nandi gagwikirwa kaburo, na ibutega bukoona. Ii, gachinjitie mantu jamaingi mono, nontu njira ii kwira iratendera, lakini ngavana nwe uronere kinya aja ikubwikwewa priority, antu ba mujini bagatetheka, na antu baria bonthe beejaa cibitari na njira iji, na inya baria beejaira endwa bao baria batutigite, kwithirwe njira iji nandi ya Mortuary Road, kinya yo ni njira itheri mono na ina kaburo, na iri utirio ngari yumba kuremera. Untu buria bukeneretwe ni akari mono. Ya, ingocokeria ngavana Kiraitu Murungi, nontu bwa ngugi atutirite ya gwitwikira barabara ii ya kaburo, ii ya gwita mwanka mochari kaburo. Na tukapata hiyo kaburo, tukaingia hapo msikitini. Sasa unajua mambo ya matope tena hapo hatutapata. Ametuingizia mpaka ndani ya msikiti. Ametuingizia kaburo mpaka ndani ya msikiti, ndani kabisa. Kwa hivyo tunashukuru, tunaomba tano tena. Kutoka pale juu kushuka mpaka pale chini, saa hii iko sawa, hakuna matope. Gavana amefanya kazi mzuri, tunashukuru. Na tunataka pia huku ndani, kuna zile njia huwezi pita, ni mbaya mbaya pia, tushughulikie. Lakini alhamdulillah, tunashukuru saa hii wametukumbuka. Na tunawaomba wazidi kutukumbuka juu kuna barabara zetu za ndani. Kukinyesha, huwezi toka nje uende dukani. Kuringana na Mbabu, barabara nkuruki igeta na mbere kuthondekwa, nikenda inya guthithia mutindikano ndene mutiriro jwa Kangangi. Weta njira ingi iria ya assembly gutonya ba library, kumira Mwenda Antu, kinya yo ni ibangiri. Weta njira iji aria iji kaburo ya kuthirira, mwisho mwambirio jwa Kojia ugwita kumira thokone Gakoromone, kinya yo ni ibangiri. Na kinya tuu tungi nkugweta, link roads, kuma Majengo gwitia tunthe, kinya kuma Gikumene kwi njira ingi ikwenda guturwa injeru, ija yumira inya ya area Kinoru, na igwata muntu uria uti na aja mutindwa, gwatwika utitonya tauni, wethira njamu iu. Nandi irio effort nene ka njundi cia kurega gukinyanga mutindwa kana wija kuthaa. Kethira ukugi i Nanyuki, kethira ukugi i Maua, kana witite kungi, weja wakuruka kabisa na bypass, na njira irio inyingi mono cia gutonyera aria wendekia. Akiuga wendi bwawe ni kwona Kiraitu Murungi akuthurwa kairi. Twitite na tempo iu twitite nayo, twagwirua mono enderete kuthiria mirandi ewe, na vision iu ene igakinyanira. Tweta tukiromba uu niuntu nena maono jamanene mono ja Meru. Nkiripotera Buri Juma, mbita Muthuri Muriuki. Ucokere nkatho cia mwanya mutegeri kwona kanya kugwatana na bautu utuku bwa narua kiri Weru. Njumaa tucemania kairi ntuku ya ruju kiri Weru Wikendi. Kwenderea kagita gaka egeta na mbere gukenera mibango ya Weru TV. Mbitagwa Ntinyari Kinyua, mwonanirio mathithio o kari Purity Richard.